Сонунары көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин бүгүнгү бериге. Сахасрин бюджетин тохото 4 миллиард солкобайынан улатыга. Элөнөрүс муха ымын 15 күнүгөр хамсыры күтүлдөр аспыцылдардагы Лохан калан келер сабагаланар. Кебай онаннан булугун сурок нелектергер быйыл түрген интернет кирега. Сахасрин бюджетин доходу 4 миллиард солкобайынан улатыга. Элтимен депутаттара ударыстыо бюджетин тухунан сокунга улартылары көрдүлөр. Онуха доходта акча асуулар өртөрүүтүнөн дуйду правительстватын баарытынан дотациялары, субсидиялары, субвенциялары, онтон даатын бюджет икернага трансфердер субъекттер кахналарга таргаппыттара болла. Эгер бакатчыны билигин камна сөйдөйүн ыйыт алара бут. Бу Путин майскай укаган толорары, онна Россия субъекттер нарттатуар агуан би субъектка бихиги хүч места айдавыт. Россия бюджетин ылалларыгар не пэнатын тюрдуннан ылан тураллар билигин бол джигна кэнаты хэттоник. Онан мин хоттыр бына Россияға үстерілуын эбикатчы кейдәрі. Турар Россияттан дотация бүгітнан эл бақатчы кэлэрігар бихи турусық тақпыт. Эбен Нурутутан бастакы государственный общественный деятель Роман Шадрин төрөбүтө сүй сүрбө бесыла. Манна онна Республика наукаларын академиятын сүрбө бесылы гаранан бүгүн Арктика вектора ден научно-практическая конференция ытлынна. Онуха сахасыргер политической, экономической, оно культурной улар иеттерян турар кахалгатын таарыйдылар, этен тенге болгомтону Арктика онна котулустарга этносоциальный процесс айдытын онна оны сүрүнэхэн бопруху гарурдылар. Мин сукас программатынан почти сүйчеген тутуп баканеки экономический цыстан беттер он эдер ылларга мен программа күчкөлө ийге кынады огуду бемин архитектураны төлөй амет быйыл андас эдер чаттарга сүйбебес же кубататын бедибит же тутталдырга ону ген эбе мута үйүнө сайдык ону өтө бүгүн артика сайдыдын вопростун корректор эген эренебит анан все таки бу уйда бастыкы конференция ону бу конференция конникетени мен сылайык тылдылар бит огону сокулат Өлөнөрүс муха ымын 15 күнүгөр хамсыры күтүлдөр. Аспыцылардагы Лохан калан келер сабагаланар. Будугунан бүгүн кора жаалтатыгар болбут муньякка хетинердилер. Муз калың болан жукуска эңер утахыма мээ үрдүк болуга. Онан билеген жону быстах кемге көхөрөр пуннары ынак сөөгүнү үрдүк серге үрөр местене терийге болгонту урулар. Ката сонна пригородны бөхөлөктөр сорок жээлере уга барыктарын сөөп билеген олохтуак жаалталар этип алахынены бербеккелилер. Ухалите уркохвардар бях погодин кютуллер. Хамы тон бастыгочат бияха бу куракат тахна бихулек тербит. Это хатас табага пригородной тулагы на вопрос турюс пехтанышы. Он на уркохвардар худыга мен это кангалас холы бастанышы. Вот билеген тон белем нехам барата барата рор. Бихиги хамы тухурин хилбут хурукбут жону у келкелер улаханды келлеаны жону көхөрөөн. Оттон бүлүү лугугар халаңы билимнен исагаланна. Өрүс хаатыттан таксар түгенигер тоён конуну хелегер у кирер кутталлах. Онун улустагы аксаллах быхымайгы хамгыйата местетер таксан олоктоктор кытты көрүстө. Күн бүгүн желегинен сүрбетче кыл тоён конууга улук суян олорор нелеңелек буун бүлүү эбе үрдүгер турар болан сылайы калаанын утугар белемнен иманны эрдеттен сагаланар. Ол курдук 1990 агыс 2000 жылларда акка келбит уу олоктоктору улуханлык айман турар. Бастыкуу ол эме тогон агыска келеден ол тубакка дылбыт ачама түннүк анды кардылы улбута анан аматы бу үрдүкилдер баалар эт анта ол икки сырытыгар улак ону үрдүкил бирэхир калбыт акара онна оларан калбыппыт уонте сүүлакпын тебенде ону үрдүкилге таарын турурабыт тамана деревнянан барыт комлешиебип эбебит Тэхэгэй бүтін етті ол мелығын ары үйет ары бұд. Эти курдук манна халаану утугар белемнени сагаланна сууканы эргитчи үлелир ухуян үлетин токтотто төрөппүттер оголорун жээлерегер ыллылар. От сая отутогу хаджар оголортон өксүлөрө бүлүү көрөтөн оголору оного бээбит тоён конутуттан онуга багы нээлегиттен жат. Манна өксүлөрө аңарда сиелер, аңарда сагалар, эдбэг оглог, ыллар, оглор хэнчылдар. Хонуттах сидет запылы.
Ықсаллах бұғымай ғылыстағы қамығыятын челеттері местетігір тақсанылық тоқтар саналарын иеттелер, білімнен етері әнін қытта білістелер. Продукталары неген жер бүкет тағақта білімнен оғыр олылыр, сұрақ сәйкеттерін қалбақты. Тағы жұрыт, бірі ұсқылы тұрақтары кәдің тұн мұсыры әкей кейтті. Маңы дірімнеға әлегі егер бейқа қалдықта күлбекке кей қалар кенде. Күлбе бейір болды. Күлбе бейір кей. Күлбе бейір кей қалығын ден олыр олыр. Сәк, балақтан білейін бейге заявлене расписка ұлағы жұрыт. Күні жылы кетен көрәтшілер бұйыл бүлі әбі ұымайын сүрбе бір күнігер ұстарын сабағалыйылар. Ол құрдық манна құтталы ақтағым 12 метраға тәңіне әр қочы тұғар тойын қонуыны әлігер қочы олынайы ұраты жиелерге өкейлер құттала өз күйір. Аптан маннетер болыққа бұ хамид дүкірге кәтелі тұрыр. Ол еттен бігі әпіртинер штапытын манна қалар. Онча кейбетін әпіртинер штапын оған құрылысы түшіне жүрістің ұрықтақтыр. Қабыт запаға әлбіқ, оныттан гәске Павадаккарлы газ утын үппат янылыр. Оныттан білейін аналистан көрдіқ бұтына мұспыт қалына ұрық әрге метр. Ұрық әрге метрден әлбіқ. Ұу келер түгенегер сүрбе үстебе анақ сүйі үрдік серге тақсыға, олық тоқтыр қалбағынан бүлінен аймақтарынан тарған ұйықтара, ғонтанық саллағы бұғымай ғытақсар түбәлтетігер, түет моторлақ қатер бәлем тұрар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлі. Сангар Кальвица бөхөлі кетенен намулығын таастақ салбан нәхелеген ұлықтықтыры бұсыл үйінен түрген тәтімнәқ интернеті тұханыр болықтыры. Себәс қачыстыватын лаппа тұпсырыр ұлықан бұрайы кеке сыллаққа ұлығы ұрылан бүгіндерге баста көті үмеға сағаланына. Тұстақ үлін әттіцітір тірілді өбілен өсі бұлырын кебәйі Кальвицадығар 4 метр үрдіктәқ антынны вышқатын тұрыл бұттыра. Білген сетімет ардыға ұлыстылар бүгінгі 710 км кабель тардылына 12 кехіләқ біріге әдөлерер. Бұлан бұғытнан бұл сылығынан жоқ ұсқайттан Кальвица бөхілігердері 300 км ұсталақ аптавалықыны сетімет ейдіғана, олықтоқ нәхіленіне сөкіндіға 10 гигабит түргеннәқ сібәхінен тұханыға. Манетіңе Кальвицаттан Сангарға дере үрдік қамталақ радиорелейіне станция тұрақтақ. Етені Сангарға ғыппон аптическай тарғатар сетім оңғылықтақ. Саха зергер информационны тегік данын айдыра ғылыттан, онына вирустан қарысты үрілі барар. Джокускайға манна тұғыламы түсібе мұнне ғытылынна, сүрін болғым тону специалистері білімнен тағарыға, онына иді тағымын үрдетігі ғырарна адылағын айдылар. Оны тағынан информация тегігер көңілі суық керіні тоқты тұрғы үлі саңы тос қолын өретектірі. Білгім бігі бұ информация өттін, персональный данны өттін, олыс кеңнік, оны дірігнік көміскі өқті әқпет. Бігі көсіләсінің информационный системалар бұтылар, қандықтағаны хакердар, қандықтағаны өте бұ компьютер вирустар әгендері кере өқті әқтен. Өттін өттін білгін Россия дүнен ірдебіл олыс үддік тек қанады. Ағыма әлейнетін ұлықтығы үлінері тұппыт Надежда Алексеева беге тұрықта ғулахан жек әрген еті. Сатабыллақ қағайқаға бігігіл ұстағы ұстар бөлік бұдыл жыттады. Тұғызерін далбар қотына сылы әргетчі бүппет түбікті әқ қолуда. Оның Надежда аны сағасқы кәміне оғыру отағын арағын талан арасқылатар түбігер сылджар. Надежда ұғардағыттан сөйіттен елейтін арарба. 12 ғанек нақтан ұлықтағы үйді астырсығы қытары сүрбет онына үрін елгені тұттарарға доғы бардаспыттар. Сүрін күхалға от тейбеді болар. Бұйыл әбей сүрбет онына от атығылаған әбіміттер. Оттор сүрбет ұнырық кәмче өлігін сылайы че. Қайдың бағынай болу ұқпытыттан сөйіпетігер пастаянына атығылағы бұйыл кәбәйттен ұлым, орта сұрттан ұлым че. От сирек уға, отту сирге лақ уға лақ қуаған. Өлелерге қамсырға табығастағы сұлу бұян әтерінен аспыт күйін сүрбе бие сынақ сүйі қолқытық тұрар саңы қотынан тұтты бұттар. Манны ағыз сибейінені ағын құғырысы онына қоруылып қыстап бұттар. Тұға сиргер сүйілі ағыр болықын олар оғын, өлі дейін хуақ. Бантан өтті үйпі қатшыты пастаянына кәлері болар, сенді қоттан етіп болдығады. Үксі бәбік продукция бұтынан олар бұттен әтер болдық бұтты. Алексеевтар жекерген бәйі күйінен сатабылынан олық ұйғытын оңастуыққа ден санаңын салайттаран үләне өрі тұталылар. Адилияна Тастырова, Иван Слепцов, Горнай.
Жокускайга Киров атынан улуссаны республика күнүгерари яхтыра. Бу бастакы нөмердеах правительство жетін атынан сабуллан турар, үгіз мөккөрі тахарбыт сол бұхақсу бұта. Ярославскай улусы түнен сол өссөй 2014 сыллақ қасабылды бұта. Ол кемтен манна масына турар тоқтур сірі бұ бұта. Бұйыл бұ солу ахар тұғынан бұрайық табығаста хайкен олықтоғын программаға кер бұта. Оны олыққа келдерәрінеттен манна білеген сүрбе местелеғ велосипед парковкатының ордылар салғы тұпсырыр ле барыған. Этнесерге светофору көхірір бапыруғы көрілер. Мы уже получили необходимый акт обследования, да, свидетельствующий данный факт. Во вторник ближайший у нас планируется комиссия по безопасности дорожного движения, где мы уже протокольно примем решение по переносу этого объекта. Вчера мы установили велопарковку для того, чтобы веллеры могли спокойно оставлять свое имущество, прогуливаться по площади. Также думаю, что те люди, которые работают в доме правительства и ездят на велосипедах, тоже могут пользоваться этой велопарковкой. Сахасирин кен туттута бремия. Улегихета номинациятын кайлағынан аммалоқтоғы энергетика бетеряне Михаил Лазарев аттынна. Михаил Кузьмич манытағынан гражданской келбен анал бәле қағайына. Сихли улыстағы корреспондемы сюжетігір көрін. Михаил Кузьмич Лазарев атын амма білбет кейден соқ. Михаил Кузьмич жан сүрдәқ актыбнай. Кейіне дарттығынан бәліне үнкүйхітнен алықтақ сәбетті жүкутатынан білелер. Аны тұран бүкіннерге Михаил Кузьмич Сахасирин кен тұтту табіремия үлі кейді номинация кайлағынан болла. Әлбәкі аян. Ол бұ аммалар ватақ аднапальчанинлары, аднаклассниктары. Михаил Кузьмич Якутск энергоға 1912 сыллақтын үлелер. Үлетін электромонтердан сағалауыда. 1917 сыллаққа матағы резка оту берер сетем үлелетеге электромонтердан көспіде. Михаил Кузьмич күтті өр сылларға бүйгіл әләбіт табарыстыра, кенін сүрді хаппетнесті үлетегер бірінелі әкенен ағалар. Жонғы ол табарыстыры сығаны үлді өші, иненің бейхінар әтіргілі әжас. Ошол көрже парасуызына тәліктеген тәрілді біте әпті. Нар парасуызға бір сәтлерін тала тұрауыд, тала тұрауыд. Михаил Лазарев үлетін тағынан Народный театрға бәліне үнкүйге сылжар. Маны тағынан қасыда кейнеға оғылан тұрардағы. Бұ жарықтарығар барыларығар үгіз әлбәқ сетихілердағы. Маны бардығар кергені Хедиян Риановна өбілі ұлған солталағын білетер. Бұқырдық Михаил Кузьмич түйәді сандығыр сәтті оң беріс қарын ұлардар білігінді үлі өйігір сылжар. Кенеті соқ үліхеттері да сатаммат күрдіктар. Онтын бұ үлі кейтен ағырада чақшы жыңня қағайының бұлбұта сарбақтаммат. Тамары Сметанина, Михаил Үмшанов, Сахат Левидинеті, Амма. Мұчасқы соның мүтетінлік көрсе қадері.